Oza lengkraba matung bememgi babasu yaurokle. Aigi lokhatpagi wa ngangnarure masagi vendes tu lotho ure tamle. Inam be mana John ga aiga aikhoi animakpu mangonda khurumhalle. Manasu harau harauna okpi. Achauba thabak ama loire yaifaba oyo. Lokhatpa simaga loirabadi wai sanglagani. Mina haiba tarunu. Sekselak mi leitabani. Nasana sana seksinjagadobani. Hayeng numidang wai nangi nabunga nanamaga sida amutang laklaga wa phaudonasi hairurabani. Nakhoina hainingba leirabasu haikhiba yai. Mahakna haibagumladuna mathang numitki numidang wai numit chaitharakpa matamda tada gairemga inamaga aikhoigida yorokle. Bememgi babaga inambemagana makhoibu harau harauna makhoi punna drawing room da sangminakibadu bememga aiga dalan mathakta yengminai. Aikhoi anisu makhoigi manaktana chatle. Aibu ubada tadaga inamaga animak ingangakna yengi. Aigi fije chakcha maida namliba malem naisa bembemna aingonda sibiba sanagi likpareng ani. Khujeng anida sanagi khujising mayamdunara khangde. Makhoigi mataududa aihak makhoibu mahausago isamjamna loinaba hangoiba mapoi. Aigi taudunara khangde inammana hai. Aikhoigi rojidi maitai oiramledana. Inambe mana noktuna khumi. Isangi maming nungsiduna ibetombi kaurabani ngarangdagi. Inammana noktuna hai. Yamna nungsiba maitaigi mingni ibema tombi haibani. Ningol habasi asingaktani ibema. Aikhoigina migi oikiba migina aikhoigi oirakpa nasanse hauji aikhoigi oire. Ngarangdo maitaigi haunabi matungina laiming laholle. Paksadra yengo namiba leisadu. Tadasu inamasu noi inamana hai. Yamna pakse aidi masa khangudravani. Aini yengthukibada tadagi mamai mai thongda ningamdabagi mami takibagum tawi. Mapuk naubagira ningba kaibagira aiga maga imamatadagi taminarakpa isinipwa oirabasu wang sauraba singsang pareng parengna aikhoinigi marakta khankibagum puningda phaurai. Aihak mabu saksana na yengbada hangoiba ma puningda phaurai. Inambe mana aigi taudu khangbara khangde aibu yenglaga. Ibetombi karigino nangna iphak phakselibabo nabung hoigi chana thaknaba laurusodana aina hairamlabani. Bembemga aiga sakhom kalomda lakle. Isiena sem sariba asa thaksingdu lauraga aikhoi ani puminarakle. Aikhoina sangkhibada bembemgi babana tadaromda asa thaktu pina bahai. Aduga makha tarammi. Aikhoigi chanavidi ibungosu khanglamlani. Nupagi mama mapana machagi mamau thibada makhoina apamba machanupidubu thengnabada makhoina nupi machadugi mama mapada makhoida machanupidubu machagi mamau oina pibinaba haije. Samna hairabada ahallaman masen yanaraga machasingbu luhongi. Aigi isen nupasiga nasanga anisi searchta ibungo hoina luhongbirakle hai. Yamna nungaiba wani. Adubu aikhoi nupa mayumgi midi khangdabadagi luhongbadu yauhodre. Aduna aikhoina imawasibu yaningbra yaningdabra kananasu khangdre. Singnariba si koknanaba aikhoigi chanabi lokhatpa haiba male. Masi luhongba makhal amani. Nupa mayumna nupi mayumgi nasa nupisi aikhoigi isana masa masayanaduna launa leinarasi haina purakle. Aikhoina su pamjare. Aduna nupi masa asibu aikhoigi mawwaibada ahallamanna yabiduna lokhatpiyu haina haijaba machangi. Asigumba lokhatpagi thoramasi nupi mayumda pangthokne. Masida maruina changiba haibabu lebak khwai khangnaba imung anisigi ahallaman-sing makhoina khangna sanaba maruk mapang-sing lokhatpa numisida kwa hai kabok haibok chamin thakminai. Nupi mayumna macha nupigidamak pibiningba potsei pinai. Masi pidaba yade haiba kaisu leite. Haujik nasangi potsei upu kangthona chingba pumnamak aikhoina sem saduna leire. Wafam amana aigi sensigi haibabu machega aigana loire. Luhongba haibase punsigi maruoiba thodokni. Tillagadauba mi khara yamgani ibungo hoigida pangthokpada khara khuyawnagani. Yumdu dukan oina tawi khara supi. Aina aigi marup amada magi jagada chawi haina haijarubada manasu yabire. Masida ibungo kari khanbage thabaksi tapthaba phatre yarabadi nongmani nisida pangthokningi. Tadana apambadu tawbiyo aigidi yam pi. Aina tawgudobudu takpiyo thabaksu nangna tawbiyo potsu nang sabiyo
ꯄꯣꯠꯀꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯉꯝꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯂꯧꯈꯠꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯒꯗꯧꯅꯤ ꯃꯅꯝꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯁꯥ ꯅꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯂꯩꯁꯥꯗꯤ ꯅꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯃꯅꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯂꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯏꯆꯟꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯁꯨ ꯏꯆꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯄꯣꯠ ꯄꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤ ꯈꯕꯔꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯆꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯅꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯅꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯟꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯉꯟꯇꯥ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯥꯗꯒ ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯉꯥꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯣꯖꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ ꯄꯩꯁꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯔꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯊꯤꯕ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥꯆꯦꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯔꯣꯖꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯕꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯨ ꯋꯥꯠꯂꯒ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯗꯤ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯎ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯤꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯑꯩ ꯀꯞꯇꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯦ ꯏꯅꯝꯕꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡꯒ ꯅꯅꯝꯃꯒ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯧꯗꯧ ꯃꯇꯥꯗꯨꯗ ꯏꯅꯝꯃꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯃꯩꯔꯤ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯏꯉꯥꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯁꯤ ꯏꯅꯝꯕꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯇꯥꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯂꯥꯡꯂꯛꯏ ꯏꯅꯝꯕꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯁꯤꯜꯂꯝꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯩꯒ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯍꯜꯂꯤ ꯕꯦꯝꯕꯦꯝꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯀꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯒꯅꯤ ꯂꯥꯡꯕꯅꯤ ꯐꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯈꯣꯡꯎꯞꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯧꯅ ꯁꯪꯗꯦ ꯀꯣꯛꯇꯨꯝ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯖꯣꯟꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯝ ꯈꯪꯅꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯧꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯀꯔꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯎ ꯇꯩ ꯆꯦꯡꯍꯤ ꯃꯌꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯤꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯌꯥꯜꯂ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯁꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯅ ꯇꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯖꯣꯟꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯏ ꯖꯥꯠ ꯇꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯨꯝꯕꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯍꯔꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯩꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯤ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯒꯥꯏꯅꯦꯝꯅꯩ ꯑꯒꯨꯏ ꯆꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯨ ꯆꯥꯏꯂꯨꯉꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯒꯥꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯊꯣꯛꯄꯗ
khungi leisa fanda aikhoi masen marakta mathot karak ngai gi irangda tawminaduna khungi pakhang singi wari kaya puthoknaduna nominnakiba nungsinaramba pakhang leisa kaya gi kainakibagi awanu nangba wari singen nachongum leisan noiminakiba singi nungsi wari ahal laman singi masindagi takiba Chenglei baki heirak leirakta upan wapan narak mongsong loktaida sinthang yaina yaisinduna thindokpinaba kana yauduna lehorogadauba amuk tarakani thajadraba nungsi nungongi ningba kaibagi wari singbun kaya kaya bembem namagi mamanavi singa aibu kaya nungsina taubiba kaya daluna loinabiba adumaktana ipa ima kainabagi awa maikhu langkiba kauhalli numidang aduma bembemga magi mamanavi singa magi kada samin thakminagani aikhoigi kada chatpa yadre thingle bembem na hai mamoda aina ngasai na haikhrabani ngasidi ne nang aikhoiga ai hoi mai haibam khangdana tumin adum tare makhoi khara amana saksangda mayamdugi chana thaknaba thong thakani chatkhre lehoribi mayamduna nokpaga khebaga imungdu pumnom nomle aina makhoigi sanapot aida natana isedusu pungmaw ngawhalle inambe mana laktuna mayamduda no khedana bhai sa no kheganu khenam nami haiba wa leibani tawheide hairingai ngai haktu tumin leine hek chatkibaga hanagi hanadu mangai chaba thakpa hek loibaga bemyanggi phamung phamang kachin koya amata khaktabam khai mayamdugi tumpham semle aisu numidangdu makhoina yadabadagi makhoiga dum lenminnare nongan bangai ngamde nganta iru mai thajaraga bembemga aigabu babana magi marup yaima kawi hai magi mayumda thinbire hek sangkhibaga mahaka magi nupi indonduga masa nupi nupa sing mayamduna aikhoi anibu harauna okpi babana hai ibema aigi marup sini nangbu nasa sakna lokhotpiga dauba isan sina namani kaunu ngasidagi nate lambi lamkhangda khangde hek unabada pabung kaugadawbani leima sijagi masani namasisu ima kaugadawbani bembem nangna nache singa sakhangna halu ipa chatlage asomgi thorang amuk tawruge baba chatkre imaduna aibu imungda pusinbire kuide aiga sakhangna gani haiduna bembemgi mamana bising aigi sahi longa oi bising thomjilai bembem hoigida tawbaduga chap mamane migi mayum oibagi bembemna khara khoitak sabagi nokpa kheba khara watpagi watani yumdugi ningol sing mausing mayamduna awang sangoida aigi awun potni haiduna thengatuna thamliba upu kangthon kolik phirol mayamdu aibu yengalli kari watli hayu hai bembemgi mamanabi singna zonga aiga khangnarakpagi sanarakpagi wa mayam hangkibadugu yum masidasu laisabi mauna sing aduna adum mahangi mafam khenabagi watani na oibi singi puningda pokpa wakhaldi adum iman mamanaba male manafam su thoi ayuk suppa asumna lele numit leitharakpadagidi mitin khalakpa haurakle laikaidugi ahannaha yumdugi mari mata sing lakpa haure makhoi mayam sangduna aibu malem leisa nambiduna phijet leitengbiduna mauna leisabi singi marakta phamalle arakpa nupi punamak ahannaha khaktana aibu hana thirai yengbire kanana phajai takpiba yawi yenglaga makhoi masen sonthangnana kari kari no ngangnaraga thokibasu yawi yamna hainadaba midyengsu thengnadaba natte aina kawraba aigi haurakfam hek hek ningsinglai pung mari khara helakpa duaida leisabi macha ama sensilaktuna bor lakle haina tamle mayamdu wawa kainare miu thong ani phatliba domda makhoi masen amaga krak inaduna mapalomda yengne bembemna lolap hai aikhoi mamo hoi lakle hainaringai inambema aikhoi nakta sanglakle mana hai baba hoi imotombo hoi loina yorakle mapanda mayamgi kwa haina singba yenaba thorang to hore nakhoina kaisu yawgadawba nate adum phamu hairamlaga adum thokre mapanda mahi yamna langne asa thak athum mahau aikhoida su yele phana kuina sumna langlabagi tungda yumdugi ima aduna kana no makhoi ani ahum aibu inambe magi khutta sinabire aigi ipa saklaba ahalduda aibu khurumhale
Mapanda tilamba mayamdu kaina khraba tungda aibu aikhoigi yum tana thinnanaba yumgi mapanda makhoi mayamna puthokpirakle sumang matonda thariba car aduda tongadobani takpiduna gari du tana lakpada awang sangoigi yana khada aikhoiga Delhi da unakhiba masana magi maming Surendrajit kawi haina sakta khiba nupadu leplamle sumna manabra mahak maklai yenglubada mahak ni haiba ai thajarai mahak aingondasu munna yenglei tanjadu maktada magi marup oira male amana magi maming Surendrajit haidumak panduna kaurai maga makhoi ani khut soknei aduga awangi thangnaba yum adomda sangminnaki mayamna thenglagani chasi aibu gari da kakhatlo hainarakpadagi aisu gari da kakhatle yum yorakpada babaga aigi ibunga inammaga animak aikhoigi drawing room da phamli aibu unagani ngairi haiduna aibu puduna sangle makhoi ubada ayak ingangakle gairem phaijom set angauba phurit amalit inammasu maitegi phanek mayak naiba set inafi angauba moirang phisanbi ama in phamlamle puningda nungaiba masu poi aibu nungsibibagi khudamne aibu ubada makhoi su ingangakna ui karigi ngakloi ai makhoina tatana ukhiba rojidu natre aigi ming ibetombi kaukhiba tanatana laibakta malem naisa thambal machugi phanek mayak naibi parabi mapan mangau pumba moirang phisan batanatana masa pumba kabuk saibagum yek kholabi angauba inafi khujeng yet oida sanagi khuji nada nariga loinaraba sanagi haibar saurabi sambunda samki thillabi sanagi samphabi yet oigi khuning thauda khoi mahumana saraba sanagi khudopna leitenglabi ibe tombini makhoi animak mamit kuptana aibu saga dogum yenglingai inambe mana takhibadu ningsinglagtuna aina sangsillaga makhoi animakta ikok lepak tana khurumi tada phamlambadagi hawalaktuna aibu konkhatpi aibu munna yenglaga noi aduga hai Roji ibe tombi phamolaw asida nanammana nangini haiduna phi ama purai aina television ama ani si aikhoigi lanaini ipaga imaga dasu pausi haikrabani makhoi anigi marakta aihakpu phamalle inammana swal angauba mapan chanbi ama puthoktuna aingonda piraga hai aikhoidi lairei ibema piningbagi pibani sina nabungna leirakpani sofa manaktagi television du lokhallaga mangda thariba table du da thami tadana babada onsinduna hai baba aikhoibu warobigan isangini haiduna masak naiba pot amata tamba ngamdre babana noktuna hai nakhoina piba paisa duna sinba ngaktani nasana egi isenbu kanbirakpani masidagi henba karamba malairi nasin nopwa nakhoi wari ngahak sano aduga koibadi yadre mabu yengkhini unakhini haiba aikhoigi kangbu mayam ama leiri inammana hai baba aikhoi chu chatlani angang singdu mingonda sinarami aikhoi marak marakta laksagani rojibu yening mankhraduna lakpani phare hainaraga makhoi ani aikhoi mayamda taklamnaga thokre babana thindokpigani haiduna makhoiga loinakre aihak puna inambe mana konduna aikhoigi katana pusinbire aikhoigi mathaki ka singdu mina pik thalamle bememga mamana bisingana mayamdugi chana thaknaba yeli inambe mana aibu mayamduda khurumhalli aibu saktai asumna loikre aigi lakotpagi thoram mayam punamak hanakraba matungda inambe mana aigi nakta phamlaga aingonda sosa bunama pirai aduga hai ibe tombi ngasimu nungaiba yaifaba numit amamuk laklaro se so mayam si lokselo nakhoigi upusing asigidi senthum piron punamak nangna senaragadobani nahan makai inamana pairambani ngasidagidi nangna pairagadobani punamak sigi mathakta aigi amata ngaijaraba ipa nupa imotombagi ngak senbagi dai nangi oiragadobani inambema mamita ira seli leptuna leiriba mapwagi khutta aigi khut pahali amuksu hairai aduga imotomba nangsu taw nangi namak aniga namau nupi bememga makhoi ahumsi nakhoi anida isemna sinaribasini makhoi angang ngaktani isemna nangbu ngak selakbadawna nakhoina makhoibu yengbigadawbani bememgi makhut pairaga aikhoi anida sinare bembem magi mamoda yenglamlaga aigi khwangda kolai ainasu mabu sejet koli